Saiba on the beat. Alhamdulillahi rabbil alamina. Allah barika. A ken be ga ra kammun taga, a ga ra ɲen taga. A ra taga ti Aminata renmen do Abdullahi renmen do men. Kisiyen do neemen ŋa kamma, Muhammadu Abdullahi. A barika Allah ye. A barika Allah n'a kira ye. A barika n bokolo ye. A barika Allah da. Bula baane n ke na ra n ke ɲa baten ŋa. Sara Musa Bangali, no ya Musa do kele ya Musa. An be Alla in tanu. Min ye san da ka dugu da. O Alla kelen de sonna ka bi yira ne la. Ko n ga na n jatigi tanu, jatigi mun ya damine ka se ka laba. Sora, an na taxu, an ni n terinka, an ɲi me duran jare ɲane, jare Wakari Kuyate, Wakari ɲame. Nan jare gidi me hanga, nan xoro gidi me hanga. Li hawa na men gaga ŋa, gella ŋa na kata wuro 2023 soro na hoy go mugu. Sara Musa Bangali. Xori basi nta ŋa pari. Maxa na kome. Bula be ga ra joppa a ga sagina lagarindi. Jallo yaxarun kina. Bula be ga ra joppa a ga sagina timmandi. Sankar yaxarun kina. Bula be ga ra joppa a ga sagi a ga lagara kite noxondi soro ŋa ti. O da ŋari a ɲa hayyo ŋa me jaxa a ɲa dembe dembe ɲimme a ga sagina timmandi bula baane. N do Fakoli ma gemu ke. O jeri maxa lemme n gira n gemu ke an ŋi n bakka. A barika ma sa Huseni dangani. Lenden jaxo be ga kombo ma ki mere mu laxen ŋa kinni wandire mu ŋa. Saxa sire bambaro xori basi nta ŋa. Jaxite bande ma maxa na taxeni sasa. Sababu sire ke na n ke ɲa n ga ra mugu lasana maxa n ke ɲa ni ke ŋa. Kappan kappe ŋa tongo yaxambane be gejimendi. Hawa manu ŋa ra yaxambane be sere ga kontayi. Manda xasunja kinni barke ni. Arabu ŋa tara tabarika alladi biyadihi mulku ala kulli shay'in qadiru. Allah barika. A ga dumbu ma maxa kota be jare Wakari Kuyate. N ga na fans club Wakari ɲame o ga ra organiser, a organiser n palle. N ga la same, n ga taxu, n da téléphone n ga ra bula ke, n ti lasana maxa, a ti namu, n ti bula baane. An jare n ga la same noxondi, fans club n dimme n ga ti, a ti jare Wakari Kuyate, i wa n palle bire ndo kalle. Sora Allah ga nta bagin paxilin, si soxo banna sanu. Hawa manu n ce, nanti jatigi nta Wakari maxa, i be ga ra ba giyallo ne, u jere maxa lemme, n ta n baane bakka, baane be ga n pasu kame. Sisoko banna sanu. Maxa na soninke. Barke no laxe nan tinta ganta konni malankolo la. A kota ŋa n jitu senin kamma na kame ŋujinan konte na kini jare Wakari Kuyate. I tanke ɲara. Tambangulen tenga ni subagasi. Wulalu taxata FIFA. Amma ama silima taxata FIFA. Wulalu taxata Tangara. Amma ama silima taxata Tangara. Ko no ya Musa ni kele ya Musa. Ko wanjaxa ŋa na surubara Musa. Ko bula ka moxo landi bula ma fennani. Bula kamale munde so, ni ya korobo sufe ni dugu jera be ko were yirila min ni folo tate kile. Sora Musa Bangali. Jombe ni dakando do. Kili ya Musa, no ya Musa, wanjaxa Musa, wanjaxa surubala. Maxa ni Madina taxa Musa, Mamadi wolemu. I ma do bula be sonale jabula te Karabala bula. Dali masa, na ye mawo mawo sankoro da, ma ga doxa ma te se ko lajigi. Sora ŋa nta ke xanne ɲa maxa, jonni kuna di kele ke baxa ni Alla mandi. Hawa manu xunni yaxulla xuɲe. Bula be hawa manu ŋa ra siti nanti warno jamba in kacunu Alla ga ma dunŋe. An ken do Alayi Suxumaru an bana barke. Alayi Suxumaru kota yugo. A ga giri a ga telle Tuba sofer kuŋa. A wa telle Karanja bi sagata soninka yugo ani. A kota ŋa i su kamanten ni waluju ɲa. O jeri maxa lemme. A ga ri Karanja bi kara, a ro yen palle, a ga ri borompana ŋa, a kuɲindi sere ma ɲime. A kuɲindi tanu hilli sere ma ɲime, tasikandi a kuɲindi sere ma ɲime. A kiɲe tana xatandi ŋa, a ga kuɲindi xaralle munju kamanten da ɲime, ti malaikum salam rahmatullahi taala wa barakatuh. Xaramoxo bisimilla maxa yere. O jeri maxa lemme, o do Alayi Suxumaru ma gemo ke. An kunnan xare kome, a do maxanne be bane kome, o do Alayi Suxumaru ma gemo ke, o do an ken gemo ke ya ŋo baka. Sara Musa Bangali. Mobilin kinna nan nan ke ɲa na kini jaarun ŋa honta bakadi. O jeri maxa lemme. Kanteren kinna nan nan ke ɲa an na kini jaarun ŋa honta bakadi. Bulaki ga na ro konpen ni ti kebe yille ŋa na kare, a ni ke ɲa dabarini. A ga na wuyi saxa, a ga na mire kebe soxuba ŋa, a ni ke ɲa dabarini. Jaare wa kari ko a ti sere nti baki de sonde kebe ga linŋi ke da i na ke ɲa dabarini. Sora Musa Bangale, a barika kunu sani kasi bima. Ɲumankela. Liwali ɲuman do ɲa yi. An ga na ho siren dabari, ho siren jakara kinŋa. Nda haren ŋa ra Fatumata Jabate, nan tallin dema, o na dabari dome, sere baane ho ma soro o jere maxa lemme. An ke ɲimme ga ni sere be an ti mante ɲeni, sabari ŋa maxa, na ɲi bula be ga na an ke ɲimme nta garna, an ta jambene. Jaxa ma jaare wa kari ko a te nene. Sisoko Banna Sanu. Bula nani si, bula masoma loma. Ah, o jeri maxande. Bula nani si, bula fankoli masoma loma. Kabiri kani. O jeri maxande, ɲimun cance ŋa toroke xorunŋutu kammun ŋa. Bula nani si, Lasana Hawa masoma loma. Ɲimun cance o jeri maxande. Bula nani si, bula fibete masoma loma. Kabiri kani. Jakite xaru lemme. An ke nta dungana cenŋa, Fakoli ga ma dunga kebe, an ke ɲimme nta dungana cenŋa. Iyo, bula baane, an ga na sage bula be, an ga na tirindi yeru na lawara irigi, an ga na hamayi, an ga na la tirindi, an na ɲini ken batte xasiyadi. Sora Musa Bangali, an toronta jari a garen xannendi. Ti bula ma dunga keyi. Bula dungana cenŋa kamma, o jere maxa lemme, an ga nta ke xanne ɲa, maxa an ke nta dungana cenŋa. Aw mbanu ŋa ti a ɲa xa mare me jambane gara kappan kappan nan ti wa tonga Alla ga ma dunga cenŋa. Barke ŋa yugo maxa nan xota ŋa. An ga na wara cenŋa, an ga yaguno a faden toro xori ba sintanŋa. Sandiya folin bayge. Nanti jare wa kari ko a ti na toroke xorunŋutu kammun ŋa na sandiya lenŋa n kenda. Bula be ga na ŋa a xobo jonko ŋa n jiba nan daga yara. An ɲimme baane a hona ɲonki ke. Bula be ga nta yere gere. Sisoko Banna Sanu. Iyo. An toronta jari yaxarindi. Nanti duna ɲa sigi jondo xalantu ɲa yi. Xolle ŋune no xolle ndoroko. An ga na taxu na raxu nda batankare. Sora Musa Bangale no ya Musa kele a Musa. Ko wanjaxa ŋa na soro bara Musa. 2023 an kasitin bayi an ga na taxu an ke ɲimme ra ba yere yonkono. Sisoko. Bulale i ban korola, kunen kufila be koroda. Bulale i ban kanala, kunen kufila be kanada. Bulale i ban bilasirali jandunŋa, kani mana mana moxo kana be wulala bula. Alay Sumaru, a ko daro karan jabi ni toxo masala yinŋa. Alay Sumaru ti karan jabi da, a ti geri na langari a, iren balle na langari a, a ta lini taxunu jo ɲa kambe ga tini kacungolle, Sisoko, a barkan kasitin bayi. O jeri maxande, jare wa kerda basa xore londi, ŋa sandiya foli leganan kenda, na li hawan nambe ŋa jaxa Alla ba likke ŋure, Sisoko Banna Sanu an kasitin bayi, a ga na taxu, an na terinka ɲimme jare ɲa, barka Alla ra. Bula nani si.